Deh, deh. Payah lah baumua ko. Batuak lah manjadi lo. Deh. Lembek lo. Anak lai ado nak nyo acuahan awak tu. Alah kaka tu. Eh, andeh ni jadi ka pai malamar urang ah. Mati lo. Ya, cubo lu. Assalamualaikum. Eh, sia lo nan tibo ah. Waalaikumsalam. Masuaklah. Ha, ngah. Ah, tujuan kamari. Sia cari. Ha? Wah, buka masker awak lupa ah. Dia lupa tu gagah awak kan. Ah, izin buka jaket pak angek ya. Rumah pak angek bana. Tu pak. Ha. Kan lah gagah dek Pak ko ah. Jadi, giko Pak ah. Mukasuik wak tu, wak ka malamar anak Pak, Pak. Si Leha. Hah? Sarawang si bakaruik mode iko, ang ka malamar anak den ang. Deh, indak doh. Ako ka malamar anak den ang. Ah, karajo ang. Den tanyo ka ang, ah, karajo ang. Iyo, kok karajo yo masih bacari, Pak ah. Ka malamar anak den ang, karajo masih bacari yo. Alah limo urang nan tibo mandatangan anak den madang, dari PNS, tentara, polisi. Ah, banyak sukses-sukses den tolak sado. Kuang masih bacari baru ah, bagak lo malamar anak den. Yo, Pak. Berarti baruntuang awak nak, Pak. Tu nak baruntuang namo tu, nak tahu diuntuang namo. Ah, kini ko barangkek se lah dari rumah ko lah, ndak usah lah anak den nan gaduah-gaduah lai, pai silang lai lah. Samak den utak den mancaliak ah. Weh, weh, kasa bana muncuang apak, Pak. Jan den lo nan pak gitu-gituan, Pak. Den ndak ka takuik gai jo apak ko doh. Mantang-mantang lah gai apak, ah, tu den ketek salamak-lamaknyo, sia apak mangatai-katai den. Ah, yo ndak doh, Pak. Ah, deh, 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 den tekuik kapalo apak ko, deh. Aden lo kandak-kandakan gai. Deh, deh, deh.